Ӗлӗкрех ҫуртсене кирпӗчрен хӑпартма тӑрӑшнӑ, халӗ йывӑҫран лартакан та сахал мар. Йывӑҫран таса япала ҫук. Ҫакна этемлӗхшӗн сӑваплӑ вырӑнсене ҫӗкленӗ вӑхӑтра та шута илеҫҫӗ. Паян Шупашкарта хӑпартнӑ чиркӳ те тӗппипех йывӑҫран. Шупашкарта Ҫеҫпӗл урамӗнче Введени соборӗпе юнашарах Владимирти Турӑ Амӑшӗн турӑшӗ ячӗпе ҫӗнӗ чиркӳ ҫӗкленчӗ. Ӑна 2011 ҫултан хӑпартма тытӑннӑ. Храм вырӑнне ахаль суйласа илмен. Шӑпах та ҫакӑнта Чӑвашри пӗрремӗш православи чиркӗвӗ вырнаҫнӑ. Вӑл 5 ӗмӗр каяллах тӗппипе ҫунса кайнӑ. Ҫавӑнтан Владимирти Турӑ Амӑшӗн турӑшӗ ҫеҫ сыхланса юлнӑ. Паян вара вӑл Турра ӗненекенсемшӗн хӑйӗн алӑкне ҫӗнӗрен уҫать тейӗн. Йывӑр вӑхӑтра та, кӑмӑлсем ҫав тери хурланнӑ вӑхӑтра та ҫак пирӗн чиркӗве килсе лӑпланмалла пултӑр, пурин те Турра мухтаса тӑмалла пултӑр. Ҫапла нумай халӑх чӑваш ҫӗрӗ ҫинче ытларах та ытларах ҫуралса тӗне ӗненсе юратса тӑмалла пулса пытӑр. Ҫӗнӗ чиркӳ тавра хӗрессемпе утса, митрополит сӑмахсем каласа, ҫветтуй шывпа сирпӗтсе ҫӗнӗ вырӑн сӑвапланчӗ. Пирӗн Турра ӗненекенсем паянхи куна храмсене ҫӳреҫ, ҫӳреҫҫӗ ваттисем те, ҫӳреҫҫӗ ҫамрӑксем те. Пирӗн ҫемье Турра ӗненекен ҫемье, Аттепе анне те ҫавӑн пек пулнӑ, пире вӗрентнӗ. Кунта ыррисӗр пуҫне нимӗн те ҫук тесе каласшӑн эп. Ҫав ыр япалана пирӗн ҫамрӑксене вӗрентсе хӑйсен кӑмӑлӗсемпе, хӑйсен кӑмӑл туйӑмӗсемпе туйса илсе Турра асӑнмалла, Турра ӗненмелле. Вӑл яланах ырӑ ӗҫсем тума хистет. Чиркӗве хӑпартма пурӗ 6 миллион тенкӗ тӑкакланӑ. Укҫине чиркӗве ҫӳрекенсем, предпринимательсем уйӑрнӑ. Строительсене кӳршӗри ҫармӑҫран тара тытнӑ. Турӑшсене вара хамӑр енчи маҫтӑрсем ӑсталанӑ. Алексей Иванов, Евгений Анисимов, Республика.